Ini chiguma ngana gatrika. 너 뒤자로 이티. 뒤자 이티. 띵기. Não tem bubi. Quando vem querer. 우라베 우자네 부케. 인거 이파타리 히이루키. 이파타리 히무세키. 와 먹어주리. 에이, 나 자꾸 두다는 거야. 어페테 비보시. 인고시리. 겐다 우이파테. 와 먹어주 와기. Ya, ikam. 예, 야 감. Yo, nchokunda. Ngata kambi hari. urayibona shusho urayibona ijyana ngwira bino ne wegereye Ndayibona yakufina none. ingo na kimwe sheri ingo bebe ne bavuze ibintu utinya Asante nawe pia mke wangu. Gawash. Fisimana Fisumuzigamye Madizosa ngikice n'urukundo. Hola my people, ndabaramukije amahoro y'Imana mwiriwe na bwakeye mvenye n'amasambu kumurabira ko kino kiganiro nitwa Norasque NTARE wa 6 Norasque solution man of God, I'm new creation, I'm son of God, I'm unstoppable n'andi mazina menshi. Sasa nkuko vyama twafitiye amakuru menshi aryoshye kandi agezweho, ariko no munsi special nagomba kubaramutsa abakunzi abadukurikirana, ndagombye kubaramutsa amahoro y'Imana bane namwe aho muri hose. Ariko kandi no munsi nkuko mubibona ndaryohewe cyane kubera ko murabizi ko sigaye nitwa papa guke papa Peria ataha Kezimana haya n'ayandi ya gutyo. Ushiye gufata iyo ushaka, benshi numva baharaye kuvuga ngo haya papa haya, yo sigaye nitwa papa haya. N'ubuntu ntabwo ari je navyikoreye, ariko n'ubuntu bujya kugira umwana, ni plaisir, ni gift umuntu adashoboye kwihesha, udashoboye guhabwa n'abagenzi, udashoboye guhabwa n'amafaranga. Kugira umwana n'iyindi gift itandukanye n'ikintu cyari cyose umuntu yoronka. Kugira umuntu yitwa uyiwawe, yitwa ko kukomokako, ni ikintu kiryoshe. So I'm so happy, I'm happy, more than happy kuba ndi mu bavyeyi, kandi ngira ko ndamutse n'abandi bavyeyi kumbure, ariko kandi nihanganisha n'abataroronka ikibondo. Ndabizi inshuro nabisengeye kugira ngo kumbure byo munsi bakubwira ati unye hari akantu kagiyemwo uraryoherwa cyane. Rero ndasengera babandi bamaze imyaka n'imyaka babifise nk'umutwaro, babisengera umwanya n'umwanya, ndazi ko bizokunda, Imana ikabishura, kandi Imana yacu yishurira igihe. Sasa no munsi nkuko mubibona ndi muhira, ariko ngomba mbuje gatoyi, ngomba ntware madame hantu. Benshi bagumye bambwira ati urayaga amasigara cicaro, ariko sivyo, sishoye kuyaga amasigara cicaro. Nkuko nabimusezeraniye madamu wanje, nari namubwiye nti niwamvyarira umwana w'umukobwa nzoguha intama, hama niwamvyarira umuhungu nzoguha inka. Sinabivuze kubera ko intama ngo ariyo izimbutse, oya, nabisiguye abagomba kwiraba bagende kwiraba ku biganiro nagendagira, ari kiganiro nagiriye kuri ya Gateka, ndabisigura n'igituma ndamuhaye inka. Rero kubera ivyo ngomba rero kumuhinka, byarangoye. Urabizi yuko umuvyeyi agorwa n'utuntu twinshi, ibintu byinshi biba byaranazimvye, ntivyari ibintu vyo gupfa kuvuga ati reka nce nsimba ngende ndayigure canke ngira iki, vyantwaye igihe kirekire, ariko n'umunsi Imana yabishoboze. Ngomba rero ivyo nasezeranye ndabikora. So muze kugumana nanje mubane ngene biza kugenda. Mu bisanzwe ndabigize gutyo kubera ko ndabigize gutyo kubera ko isawa
Isawa? Isawa? Meze neza? Isawa sawa. Okay. Hinge abanza heze gukora, muraza kuvugana agenda. Yego. Okay. Rero ndabigize gutyo kugira ngo ndavyerekanye bancanganije bagiye ngeze. Ariko ndavyerekanye kugira ngo bon nerekane ko ivyo nasezeranye ndabikoze, ariko kandi si no kwiyerekana no kugira ngo kumbure ngaragaze yuko iyo usezerana ikintu umuntu utegezwe gukora. Hama ndabibutse yuko amazi agezweho yitwa top water, ukaba turano amazi yitwa top water uriko urahomba, ariko kandi urashiye kuyaronka ku mabotike atandukanye. Nyine utaronka ku mabotike atandukanye urashiye kwandika ukubandikira bakayakuzanira huri hose kuri no numero 69 350 626. Ego kuri izi numero hama bagashaka kuzanira ayo ushaka yose. Ndabibutse ko hariho 1 litre, hariho 1 litre et demi, hariho 500 centilitres sinibuka igice ciki nusu y'ilitiro, hakabaho na 20 litres cha kibido kinini. Ariko kandi ndabwire ko tubakunda abakunzi ba Solution Couple, aba mu bande mudushigikira, mu bande mubana natwe mwakoze. Rero shusho wanje hari umugenzi wiwe yitwa Mama Sami, niwe n'umunsi aza kumfasha. Yego arabizi ko tugumana Mama Sami arabizi ngene bipanze, ariko sheri wanje ntazi ngene bimeze. So mumfollowing, ndabakunda cyane. Sheri be shushu sheri sheri Mama Sami ari he? Abonye Mama Sami. Mama Sami naza kumfasha kuri umuntu. Yabaye kivume kuganje nawe, yahevye vyose vy'agaciro, warukuru ubugingo bwanje kubw'isezerano y'amaraso yawe nigijwe hafi yawe, kubw'isezerano y'amaraso yawe n'ukuriye ndi muzima, uguwe neza dirimbane myatasoni, nuzuye amahoro, nuzuye amahoro, yagiriye neza, ubwoba bw'ejo ngifise, yamaze inyota y'isi, mu buzima bwiwe yagiriye neza. Oh, yagiriye neza. Oh, yagiriye neza. Yagiriye neza. Ubuzima bwiwe yagiriye neza. Oh, yagiriye neza. Oh, oh, oh. Iriho zovuga kuri turahagurutse iri barabara musigaye mugima nukugirira mugidagadutse nico ni kirundi sha musigaye
Usigaye mugigina ndabira ukuntu basigaye bagenda ni kariyeri ko baziye none ko bisanzwe tugiye wereva mama Sami tugiye kwa dadi kweli kwa dadi ko umuvuduko nama nagwaye ku mutwe mugiye kunsengeza uranarenze Isimavu ibihumbi zo kugushima Isimavu miliyoni yo Isimavu igihumbi Isimavu ibihumbi Isimavu miliyoni zo kugushima Isimavu igihumbi Isimavu ibihumbi Isimavu miliyoni zo kugushima Isimavu igihumbi Isimavu ibihumbi Isimavu miliyoni zo kugushima Hola my people ça va shushu ndyohewe kubona umunsi wa mbere uvuye mu kiriri bacitse kiriri mama Sami yego kindacaye mu kiriri je mwarampekereje uva mu kiriri ariko tugoherekereje ahubwo atorotse kiriri okay Yoga hanumi woga ninumi utorotse mu kiriri imvura igacikugwako Eka cyane umbaye ndiko nimvira umwana wanje nkomameze gute cyangwa imvura yoba nyinshi umwana wawe rego wamuguhaye ni jewe naguha n'uyundi wewe je ni imana yanje none twaravuganye shivuga ati muha umwana tugiye kuza mama Sami tugiye mama Sami ni wahaze yangereye mama Sami abona babarije tugiye mukanga kumbwira mama Sami ni wahaze gusa mama Sami gumara gushimire buryo uri umudamu w'intwari erekana mama Sami amatama yiwe buryo mama Sami buryo ari umudamu w'intwari vraiment kubera ko mama Sami nta kimwe yose umubwiye ahubwo ikibazo je mama Sami ndana ko wamwigije ingeso mbi gute tugenda mu bintu abizi mwana ntabimbwiye mama Sami genda bakarere kameze neza numva menga imvura irapungutse je mbona hameze neza katurara wera bakarere none je namubwira je nawe tatubwira je nawe tatubwira je tuko turaza kuri iyo mbona amaparcelle agaragara nanzi nguje kunyeka parcelle naguze rega parcelle iguze umugore arasinye bayigura utarasinya none Izi Nova ko hasinye nyina wasami Reko mufise ibintu muriyeko Giye Tuje ngaha aho ni kwande Ivyo ambeshe vyose no munsi aza kwimenyera ngaho kuri uwo mupfumu tuje ku mupfumu umbwire kila kitu ambacho ushanidanganya mke wangu Mbwira nikwambie nini bebe aho ni kwande ku mupfumu je nabuze amafaranga giwanje aho ni kuri wabandi batuma umuntu uzenya umva rero wache wimva ngo nje ngo nakwiye buje mugore asiga akora ubu rero ndakuzeye ku kibabu ku kibabu umbwire ngene Borezi ko cyane bibabumbe babeshaho babesha gute barakubesha bakakubesha ngo ibyo utibye noneho wabyo ndazi ko twobiza umwana ko nene ngaho ubona hari seri fiko nawe namutse Ega nashishwa nawe ndiko ndigirisha mama Sami karandabira karere nini kwande nyine reka ndaje bakarere ndaje ntuveyo mbere na Mike reka ndayisiga fiko ntuvuge ikintu na kimwe muri mukomanda sheri ntuveyo Hola people meze neza
bukeye ndababwira rimwe na rimwe kubaha umugabo cyane ni bibi hano mu rutima rwashishwe rumeze uku mwana apfuye kumukurikirana mu mikoro ndambara ngo tugiye tugiye nababwiye nambare gute ngo byo wambaye azi reka ndabereke kamambiri nambaye Labone ni kamambiri nambaye bambwiye ngo ko wambaye kandi umuntu tugiye kurabahuhiye urumva mu nzira hose imvura ikiragwa umwana nta n'amabere namusigiye uribaza nebanzaye mu bintu sinzi n'ibyo ari byo bose binumiye sha wono usanga yena ari bya vura ariko umupfumu ni kumupfumufiko usanga ubizi nabyo zi nataje reka turindire turabe uyu munsi turamenya ibyo ari byo gusa numva umutima wapi imvura ni nyinshi numva imbeho numva Beka washi nafise umutaka burya ngaha ndahera ko mfise umutaka umushere wanje ndamushire mu mutaka yo ndafise umutaka beka iki beka ibyiza abasami twandika amateka turabe bebe iki natazi umutaka ndi nawo Mama Sami, nta gitambaro ufite cyo kwifuka je numva imbeho. Oya. Ai. Bagiye. Shushu. Ingo. Ugara tugende. Bebe. Sheri uzi n'amakuru. Wumva imbere. Simba yatanguye atubwiye. Ingo ndakwereka. Trust me. Neje none sheri mvuga kubwiye. None jubona no kubesha kweli. Nani ko ndengene menye ukuntu ninjira meze. Ingo. Uraza kuryoherwa trust me uraryoherwa. Mbanze mbarire nyine. Sheri uraryoherwa none ngo ndakwereke none naguze parcela. Ingo. Aya numva nimbeho. Ingo ntacuba. Je bandubwira ibyo tugiye. Sheri ingo uri kutimana ntacuba. None ntuzi ko genda umugabo wakanda gukunda. Honyine bavuze bati umugore wa mbere akunzwe mu Burundi ninde? Fanny Lavine yoja muri ville, ntiyoja muri ville fiko. Abantu bose barashinga urakunzu. Ingo pepe, ingo nukuri, ingo. Ingo shushu. Ntusigeho telefone, zana telefone. None usiga telefone. Usanga bisaba yuko ufotora. Inguru uraza kubibona. Umufuko w'isi mugezi kurangahe muga? 63. Dangote. Shushu. Nawe utokugana ntacu. Ntaco. Hari umwana gahura uwo mujama ntumubona umutipe. Uwo bamwita bakwita gute man? Ive voilà. Injira bebe. Injira ndagufuka umutaka. We kigabo. Nyarutsa. Come on bebe. Come on. Zana. Igo. Follow me, boo. Ingo, come on. Ingo, sheri. Ingo. We kigabo. None beko kiwifuta ukumfuka je. None ingo, none ko wanka konda kufuka. Kandi umvenge ndabukebuke. Ngo nibikire. Urabe uzane bukebuke. Ingo ifatari ntiyiruke. Ngwifata ntimuseke. Wa mugozi uri. Kaguma hamwe. Naza utuzana kubera ofete ibibosho. Ingosheri. Genda uyifate. Wa mugozi wagiye. Ya ikamba. Yakamba. Yo, ntokunda.
ugatakambi hari urayibona shusho urayibona injyana ngwira bino ne wegereye ndayibona yakugufina none ingo na kimwe shiri ingo bebe nene bavuze ibintu utinya urayibona urayibona be beniya ini wanje reka kubera nukuri mwe nakwemere nukuri kibana ingosho urabi none wirabira hiye ngo mumenyerane we kigabo none iraba gute na isibizi ndani basa irabiye hari ko yambona yitinya yo kwege nekusi duhembe duto washaka mahembe washaka inka afite isohoka gake ajya rero kubera ko ineze nk'iyigina inabuja no ko ngwira arikuzi enichi kuma ngaha nagatira igata netijano yitinya tijano yitinya netiguze none urayitwara urayishobora uyitwara gute kandi uyitinya urayimutwarira wenyine arayitinya shira inka zibikwa ngaha nyine ahajya ujya kugira isubira indani biraza kuturuhisha mubwire ingoshere mama Sami 5 million ingo none ntibayitwaye ingo ndakwereka aho ibikwa ndakubwiye ko ukunzwe nka Bikira Mariya ugahari ukunzwe mama Sami niwe mama Sami warakoze sha ibiriseriye nuri kurotiki wabonye mu buraro bwayo yitwande tuyita izina ubushaka tuyite gute Lavine hari ibindi inka yitwa Lavine yabigoro bisigura iki no kwitwa Lavine nyabona igoro wangororoke ngenge bigoro nacyo wumva yo bashaka kurira ushaguriza ari ngira yugaye ubu arayibona ntatinya ingo injira yabayugaranye iyo mpene nayo irasekana mubwira iyo mpene ngibi urazi ibintu ikora neguse n'ubwanwa hejuru wabonye inka ngiriya wayibonye inka mama Samurabe ntugweyo oya sinoroka ntogiriki sinoroka okay wayibonye guma ngaho shushu ntunyerere guma ngaho wayibonye bebe ngiyo aha rero aha ni mwiraro yazo sivyo uyu mugabo uyu niwe yasanzwe wayiragira waruyo genda ukoreko basi kujya mama Samari karakora genda ukoreko ntijyana nene ntisekana yabakubisa hani ngaho wacushinga genda ukoreko tuzoyibage ryari tuyibage sheri umvise ko utari seriyeuse akosa kaja karukura mama Sami genda ukoreko bebe kora ko mama Sami kujya kuri Lavine ntiyakikugira none wabonye yayirabiye genda ukoreko bebe genda ukoreko vrema basi ndagufotora ndaguhinka tsinda ndagufotora abantu bose bariko bavuga ati n'umugore wawe namuna ingo shamwe ingo umutware madama ayibone genda shirurabe caheye cino basi aho neno hasimba aho nono simba Yesu rero kurongora umugore agusumba ibiro ikibazo aha naca nterura iyo nka yari isanzwe yitwa gute nta zina yari ifise regiye nta zina yari ifise ataka njya munsi kuri nkambwira nta zina ifise ariko nta zina yari ifise kuva uyu munsi tuyise Lavine wavyumvise bebe yitwa Lavine unama winjira muri ako kazi usohokanira ngaho muri ako kazi ngaha kizi
haruguru urucomokera ngako oya reka iriko irafungura oya ntikugire ntumucomere uriya kari hariya nje hey iyo nyene cucumira ngaho cucumukirana ngakikubwira oya reka gusa yovayo naho nivayo kandi iriko irakwiruka ko iyi ni ntutekereje ni ukuri iratekereje kandi iriko irafungura mugire ihagararaho uwo nahagararaho none ubona uwo no ishobora undi kiri nta kimwe genda ziko atanaki sheri wanje birakunaniye no kunama ndabona ndashaka kugora gutaha none twitana gute nyimba udashoboye kuyiraba ariko ihana undi waraba inka rega ntirara mu bantu ingove cy'umuntu ntituyijana nigume ngaha kira kubera none akazi ku mungu ko bagaheze ni cy'umunsi wewe none je ushaka nje munsi nje oya ni musigare muraziraba comokera ngaho rero genda none nje imbere kumbere ariko harananyerera aho uraza gushobora guhaca kweri sinzi aho turaba eka abandi baza kuraba inka bambaye ipantaro nteko mutambwiye nambara ipantaro none urumva ntavyo bamenye ntitwabimenye kweri ariko wiziragira n'uyu hamwe n'uriya mugabo Ndoranga aho kora kugenda ukoreko bebe mama sami ndabe ntigi inka twagutoreye inka itekereje nkuko nawe utekereje nteko shana amugo inka we nukasira kubyara bukeye kabisa uyu munsi mwiza we mama Sami oya mirongo ine itarahera kora kubasi korako sivyo korako bebe korako ubu yonyine korako uko nyene yayi yikoreye ko korako yumve mumenyera imenyera amaboko yawe iyi ni intuze nimvye ni imvyeyi yo ni amara ko imvyeyi yibungenze urabibona gute ntunavyibona aho vuba turanwa amata bebe aguteye yibungenze kugira ngo utangure gukama nagazoca aho tuyibaga misiri imbeta umve avyo nivyo kubaga none inyama kuva waziririye ntuwazihaga pe ntuzonyihinduke ngo tuyibage tworonka abantu tugaburira inka ingana nkuko dusohora umwana babo bahinduye ibikono abonye bakahima weravi ave gato ayibone muri kamera ntege kumateka biratekereje voila tekereza nka jewe prem n'umuhungu wanje yatekereza urabibona korako none rabine ntiwajya untanga mwari mutunze ko ushaka gusarira amatuko ubwiye ko umugabo ari we so ugahari umugabo ni wese ubona ko uciye utangura gutunga inka na nyoko atazo gatunga basaba amajambo yawe rero wabonye inka urafise ico urenzako wakibutse akivuga rero ushima po ngiki hauna neno bebe sina asante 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 nawe pia mke wangu ukabasha ndazi icyo mvuga gwe kubera nyine imana ishimwe amen reka jya unanze ngo gukora vyinshi ndavyo natwanze tuvugana ikintu jewe niko twabivugiye mu kiganiro dutigeze tubivuga turiseye turi babiri ivyo umuntu w'umugabo aho uvugireho ntisi ibintu bitegerezwa kubivuga uri seriye ubivugira muri dushe ubivugira mu kabare utegerezwa kuba seriye
Asante. Tujehi. Ndio mbenda kula kuna tangu kuimenyera. Fiko. Umeona ngombe? Umeona ngombe? Unaitwa Lavine. Mama samevya ili ibisame bavuga ibisame. Bavuga inka bavuga ngo ibisame. Twari kuyigura 5 minota amezi ifise. Ege yazinye tuzimvye ko ifise amezi. Ega nje barabiharuramo. kiretse Ibisame zangahe? Mengera ngiye kwima amezi indwi. Atatu. Atatu. Kandi ibuya igera ku mezi 9 nk'umuntu. Ni nk'umuntu. Alima kare mukumunani. Ya, atatu. Numva ko ari mu kwa gatanu. Izovyara. Ni mu watandatu. Oya. Zoruza kuyikama. Mukwicu. Mukwindwi. Yigaburire shushu. Fata ikintu yihe. Agasa. Mukwindwi uzotanguye gukama. Yakuyikama. Ntazoshobora. Ntuzoyikama witinya. Nzi ndayikama uwo muhungu witwa nde? Mani. Baramuzi. Kubera? Yitwa Mani. Yitwa Mani gusa. Solution man. Lavine. Muze murayahamagara Lavine rero. Yabyumvise Mani. Lavine. Iranse no gutora. Cyane ira mu mbavu. Nteko idatora. Wayihaye icumi. Wayihaye icumi. Nibyo? Kirumye. Yihe gitoto. Ya gasarade. Ngana umubyeisha. Ikinaje. Ingiragirire kwa none. Iragirire kwinka. Irekwe nta niyo baza babonye. Ntajya uzirekwe. None mumenya gute yuko yasamye? Ni dawa. Umenya gute ko yasamye? Umvise ibibazo byabo kabasha. Ivyo bibazo ntavyo bomenya. Wowe uzobimenya ntuzowitonda. None wumve none yaramaze gusama. Mbwira. Ega je yanse ko ndayiha. Ntirakumenyera we yabonye yuko ufise n'ubwoba. Akira. Kandi ajye ibikoko ngo birabyumva umuntu afite ubwoba. Ngo tubandanye n'akandi kazi rero inkuru ayibonye. Akira. Ngo twende na kazi. So, nibaza twibonye bebe ngo kwanza. Hacho ufise ubona nk'ushinja urafise icyo nyagiritse. None mama Sami ko yimanzitse gose. Najorewe. Wacerejwe niko wari ubizi. Hari ukuvyara no kwibaruka no kuri waribarutse. Ngira aragakira. Mbarutse aragakira. Uragakira? Ese ibyo bitirago bari. Mama Sami nyene avuze ngo naribarutse. Waribarutse pe. Manshi. Wakoze ahubwo wekuze. Cyari bigoye kumukura muri iryanzu. None yarazi kugiye kumugurisha. Yaragiye kumujanye. Jenga ndakubaza rozi kugiye he. Wazi chabuna numva honyine ntaga. Numvisha umugabo nuko sorry. Nyabyahe. Kandi merci. Ego bebe. Ndashimiye ko utari umugabo w'amasigara ataya umugabo ayaga amasigara cicara. Niki ndagishimiye n'abambwiye. Impindutse inka bagira bandagira. Nundi ko ndimvira ikintu nzoyikoza bigase ndagitora. Ijyanka. Inka barayino ntibonye aho bayitungiye. Nzoguma ngaha nyine. Umugabo ngaha ntakora mama Sami niwe bazinanye gose mama Sami nabonye niwe bazinanye. Ibindi muzovugana mama Sami. Uyu mugabo nta kibazo n'ukuri. Umugabo ameze neza. Ego. Yava imbera nka bebe kuva ndamuvyara haya mwijoro sinziriye cyane nibuka ko navye nka cambyuka nkaraha. Rero nibo mpavanga umanda byuka cengaruka. Nta kibazo ni hafi. Ya frazira. Igitoro naco razi ko tumacuze umudugu wawe atari.
ibibazo by'ibitaro twabisezere Ishobora koze. Idi turabibwira turi babira bana kuri kamera. Reka twigire. Mani. Ingo. Mani ni izina wayumvise yitwa gute cyanku? Lavine. Mani niwe nahamagaye. Mani wenyine ni wazi. Kuva Mwe ubunyira. musigaye muraziraba. Mfise impamvu igihumbi mfise impamvu ibihumbi mfise impamvu miliyoni zo kugushima mfise impamvu igihumbi zo kugushima haleluya iyo ndirimbo yanje nushime kuvyo wadukoreye nta yindi mana yo kwizerwa no guhimbazwa tugushize hejuru nazindu